Ja, det var väl att man skulle matta. Ta den rätt dit. Och när man är rapid, då driver man. Si va más rápido, os pon a 3 kilómetros. Si miro no va a fetel, va un poco más de aquí abajo. ¿Qué te has pasado? No, si miro no va a fetel.